Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lem uve. Pate Nikho Father's Day ahung hi toh lhonin, tunin Pate Nikho Father's Day ahung umdan le hoija hung kipan ham, koijin ahin gonpat ham athusim ana sei u hite. Sonora Smart kiti numei khat ana umin, ama hi aneo laija apa in ahinkho kha ahin, ahung let nungin ama hi John Dodd kitipa toh ahung kichengin ahi. Sonora Smart Dodd kitinu hin 1909 kuma Mother's Day kin kimanna khat a agajaona a kona Pate Nikho jong nikho khat man ding lunggel ahin nei panin ahi. Sonora pa hi William Jackson Smart ahin, ama hi farmer le Civil War veteran khat jong ana hin, ajinu Ellen toh chanu khat le chapa nga ana hin lhonin ahi. Ellen hin achapa neopen pa ahin jouva ana thi ahitan, hiche jeh a hi William hin achate hi aji umlou nunga achanga ahinkho kha ahi. Sonora hin anu umlou nunga apan ahinkho kha uva gentheina le hahsatna tampi ahin to ho ana hetpeh jingin, hijeh a hi pate pachat dia lom mong mong ahi. Amaho jabolna le pachatna nikho jong manlouva akhoh dan ahin ngaito a, hiche a pat a chu ahin boipi pan a, Sonora hin local government kom, business mi ho kom ahilouleh kiloikhomna ministry ho koma athu hi ana seiji a, hatah a ahin boipi le Sonora lunggel hi mi tampin pha ana sauvin ahi. Sonora lunggel a chu June 5 nikho hi Father's Day ni a man ding ana gel ahi. Ajeh chu hiche nikho hi apa pen nikho ahi jeh a, hiche nikho hi adei lhen ahi. Ahinlah man dinga phatsah ahi vangin, seitoh ding, suhtoh ding thil neo neo aum jeh chun, Sonora lunggel bang chun ana hithei jep tapon, June 3rd Sunday nikho joh ahi. Pate Nikho Father's Day tin June 19, 1910 kuma Spokane, Washington a ana mang uvin ahi. Hiche a Pate Nikho Washington a ana man vang uvin, vannoi hetna phondoh ana hi naipon ahi. Gahet thei ding chun hiche masanga chun, tua Gladys Golden Clayton tia kihe numei, Reverend Fletcher Golden chanu, ama hin 1907 kuma Fairmont Mine Monongah muna meihol song semna mun apohkeh a mihem 362 in thina ana to a, hiche a kona chate tampi pa beija hinkho aman u ahahsat dan le pohnat aum dan ho ahin mudoh uva kona Gladys hin pate jabolna le jana sangtah pehna ding kin nei ding lunggel ahin neiyin, hiche ni a kona chu pate jabolna, Pate Nikho hi nikho khat ana man u ahi. Ajeh chu hiche songhol mun pohkeh jeh a hi thina to ho lah a pate mi 200 ana jao ahi. Ahinlah hiche nikho tilouvin abana hitobang nikho manna le nitna ana um tapon ahile, hiche a chun aban jong chu seithei jin ana um tapon ahi. Sonora Smart Dodd lunggel a kona Father's Day ahung kimat pat a konin, akum seh, akum seh in hiti chun aban banin ana kimang thei hih ta jongle, Father's Day hi mun khat mun khat na chun ana mang jiuvin ahi. Ahinlah hiche hi vannoi het in phondohna jong ana um pon, aban tengle vannoi mipi in jong hiche Pate Nikho hi manna jong ana nei pouvin ahi. Father's Day chungchang a hin lunggel tampi ahung umdoh jin ahi. Ajeh chu mi abangin Father's Day akimangin gift chohna hihen ipi hijongle hiche nikho adin pate sum mama akimangin, hiche hi pate boina ding le hahsatna ding kibol be ahi tin hatah in Father's Day nikho man ding hi aphatsah lou ana um kit in ahi. Phat ahung che che in 1920 to 1930 vel chun Mother's Day jong nikho chom, Father's Day jong nikho chom ahi hi hithei ponte. Hichang chun akop din Parents' Day tin kimang jole phante ti hi mi tampi lunggel ahung um kit tan ahile, Father's Day hi phate ana che thei pon, ana losap jingin ahi. Ahinlah phat ahung che che in Second World War jouvin pate hi jabolna le jana pe dinga lomtah ahi ti mihem tampi lunggel in ahung um kit tan ahile, mun tampi a Pate Nikho hi ahung machal kit tan ahi. President Calvin Coolidge ahin, President Wilson Congress in Pate Nikho nit ding tohgon ahin nei jin ahinlah, chujong chu ana losap kit in ahi. Abanin 1966 kumin President Lyndon Johnson in Pate Nikho hi June 3rd Sunday hi mandia suhdetna ana bol ahi, ahinlah hiche jong chu suhdetna ana kibol tah vangin phaten ana chejom thei kit pon ahi. Chubanin avelin 1972 kumin Sonora Smart Dodd lunggel a kona pate nikho June 19, 1910 kuma ana man u chu President Richard Nixon in June 3rd Sunday hi pate nikho aman din vannoi mipi het din phondohna ahin nei kit in ahileh, hiche a pat a chu vannoi kolkim vela atamjon June 3rd Sunday hi pate nikho a tuni chan a ahin man jing u ahitai. Eiho lah a jong pate nikho ihin man nau kum tampi ahung che tan, inam sung u le i society sung uva pate nikho iman dan u hi ivet na hileh, deilou um tahtah thil tampi akimudoh in, hiche ho chu ipi ham iti ahileh, pate nikho hi iman u tengleh, hiche nikho tengleh, thupi sei ho, thumun chang ho, numei hihen lang, pasal hihen lang, hiche nikho pate nikho a thumun chang hon aseipi pen u chu ahileh, pate pachatna pe ding ahilouleh, pate chunga kipana thu sei sangin, pate mitmona phondohna nikho, pate lhahsamna sei nikho in imang uvin, alangkhat a pate hi lhahsamna le lhinlelna tampi nei ana kium jin ahi. Hijeng jongleh tunia eihon pate nikho iman dan ho le pate nikho man ding tia ahung kigonlona ajeh hi akitomo jepna aum dem ti hi tunia igel phat diuvin ideisah uvin ahi. Ajeh chu pate nikho man ding hi abula isei bang uvin, pate hi jabol dinga lom, pachat dinga lom ahi tia, hiche pate nikho hi man ding ti lunggel hung umdoh a, hiche a kona chu vannoi mipi hetna hiche hi pate nikho hi hung kimang ahin, hiti ahi jeh chun eiho lah in jong hiche nikho tengleh hin pate mitmona phondohna, pate lhahsamna seina a mang louvin, pate in thil khat seh seh abol phat, atoh phat ihet u hijongleh, hiche seh seh chu hiche nikho tengleh hin ana seidoh peh utin, pachatna sangtah ana pe leu hen, pate dinga jong maban hinkho a machalna le kitilkhouna anei thei joh diu ham ti hi tunia hiche thu ngai jousen athah beh a igel phat kit diu deisahna a achaina gei a hiche hi kahin sei ahi.